phone tɛkɛ mi cɛ lɛ cäp ŋɛn, okay. Cɛ rɛ mi cɛ gɔaa muɔc ŋä kɛ tham. Cɛ rɛ mi cɛ gɔaa ya. Mi nan diɛ lar yɛn. A kɛn gua̱th da̱rɛ wä ti kɔn in cɛ ruac thin ti cɛ kuën yɛ. Cɛ jiɔn ni, first of all, cɛ na bo dhɔr in cɔal Mandɛɛŋ, ci na cikɛ kään, ci tɛnɛ kɔn kɛ ji̱ buɔ̱n da̱rɛ wä. Nɔnɔ cɛ rɛ mi cɛ lar kɛ tëë bi nan ci wä mi nan ka ɛ cuth. Cɛ lar kɛ tëë bi ci wä mi nan. Ɛ wunɛ mi dee diɛn cɛ nyɔk kɛ jiön nɛ Jubɛ. Tɛkɛ buɔth. Ŋa̱cnɛ jɛ wä Jubɛ tɛkɛ buɔth. Cunɛ ti kɔn tekɛ Jubɛ ŋän ba ku guiɛ kɛn. Jɛn kɛl kä ti kɔn latdɛ kä wɛ mi rep ni rɔɔdɛ ɛn buɔth. Buɔth Jubɛ wɛ mi rep ni rɔɔdɛ. So buɔth kä Jubɛ wɛ kɛ mi rep ni rɔɔdɛ kɛl ɛnɔ. Cɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ wen ɛnɛ, gaat thol kɛ Jubɛ. Cɛ nyɔk lar yɛ wä gaat thol kɛ Jubɛ. So gaat thol kɛ Jubɛ. Ŋuanɛ wä bi cuɔ̱ŋ ni ŋän bɛ kɔlɛ tëë kua̱r ruac kɛ ti wä ŋua bi dee gɛr ŋän. Cɛ rɔɔdɛ bi lo̱s. Gaat thol kɛ Jubɛ. So gaat kɔn diaal thol kɛ Jubɛ. Naŋ kɛ kɛ Makal. Naŋ kɛ tha̱a̱ŋkiɛn, naŋ kɛ kɛ Bar kɛ Dhɛl, tha̱a̱ŋkiɛn naŋ kɛ Bintiu. Gaat thol kɛ Jubɛ. So mɛ ŋuɛn te pany cikɛ cuuc kɛ wa kä thol nɛ kɛ thok kɛmä ca rɔ muc thok kɛmä ɛn dee kumɛ wɛ thok kɛmä. La maskär nan te na thil la thok UN bɛ gaat kap thin bɛ wä mäni Bintiu bɛ na wä kap kä Bintiu. Kal nan te kä Bintiu bɛ na wä kap thin. Kal nan te Bor bɛ na wä kap thin. So ko ca rial kä kɛn wunɛ ni ba gaat nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn te rɛy käl ba kɛ kap. After that bikɛ jiɛn bi wä kɛm kä Uganda. Ba dhɔl kɔn tekɛ kɛm ni kä Uganda ba kɛ wä kap. Ba kumɛ Uganda ba muc kɛ yio̱w cu diɛr mal mi dit mal mi gɔlɔŋ ba kumɛ Uganda ba muc kɛ yio̱w. Ba jiön ni larɛ kɛn ni gas. Ba kɛ kulɔ kap wä ni ciɛ kap kɛ ni gas. Then bɛ rɔ nyɔk wä Kinyɛ bɛ kumɛ Kinyɛ muc kɛ yio̱w jɛn Bol Mel. Ba dhɔl kɔn tekɛ Kinyɛ ba kɛ wä kap ba wä kɛn ni gas la dhɔl nuɔrɛ ba kɛ bɛ naŋ ko̱r. Ɛ kɛn kɔn ba kur yɛn wä tɛɛrɛ kɛn. Ɛnɔnɔ yɛn dhɔl nuɔrä bɛ ku tuɔɔk kä yɛ. Bia ku lɛl kɛ lɛl da lɛl kɛ ŋgɔ. Gɔk mëëdan ca wä diɛ cam ba cɔl a gɔk kɛ thuk ji̱ käny ba cɔl a ŋgɔ kɛ thuk da kui̱ mɛ. Gɔk mëëdan ca wä diɛ cam. Jɛn cɛ luny cɛ bɛ ji̱ ɛ pɛn kɔ. Mɛ cɛ luny cɛ jiɛc ɛ pɛn kɔ̱ mɔ yɛŋ kɛ tham mɔ yɛŋ kɛ tham. Mɛ cɛ luny cɛ jiɛc ɛ pɛn kɔ̱ cɛ ŋu lɛl. Cɛ dep wä go̱o̱r wi̱i̱ luny ɔ wi̱i̱ luny ca luny wi̱i̱ rɛy kɔa. Cɛ te ni kɛ ni̱n rɛy kɔa luny wi̱i̱ kɛ thiram luɔk jɛ. Ci gɔɔ cɛ ben cɛ dep cɛ wä naŋ mal ma di̱i̱t lɔŋ nyamuɔn mal ma gɔaa lɔŋ mal ma gɔaa lɔŋ kä Australia. Ci gɔɔ cɛ wä cɛ dep cɛ wä luny. Cɛ dep cɛ cuɔr piny. Cɛ luny cɛ kam raar. Mɔ cɛ luny cɛ kam raar ɔ. Ci luny a bɛ jiön ɛn ɛ ŋän bi cam. Ko bi kulɛ cum ley ti kɔn ko ŋän cɛ tɛrɛ kɔak kɛ ni̱n. Kä tɛrɛ pany ti guamɛ jiɛ kuɔn thin ŋän bi cam. Jɔ ɛn gɔ. Ca kulɛ jɔ gɔ gar maar bi kulɛ cam jiɛ kä ŋän ci kam raar ɛ kɔak kä luaak ni ji̱. Thil ram mi ci luäk ni ŋän biɛ kulɛ cam di. Ɛ gat jɛ ɣöö rɛ bi cam. Bi kulɛ cop ni ley ti kɔn in bä kulɛ wä cam. Ca jiɔ gɔ ci gɔ cɛ ku ŋɛɛr ko liaamä cɛ ben. La ŋɛɛrɛ ji̱ la kui̱ mi di lat. Ci gɔ cɛ ku ŋɛɛr ɛn guäth ɔ. Ci wan cɛ lɛ ben in cualɔ ni jɛ wan ko wan la wan ɛ duɔ̱ɔ̱r. Ci wan cɛ ben cɛ ben cɛ ben cɛ ben. Wan ɛ gar cɛ cuɔ̱ŋ ni gar jiɔ gar malɛ. Ci gar thar jiath cɛ gar jiɔ gar wä mal mi di̱i̱t. Cɛ gar jiɔ gar kä mi cia nyuur mi jɔɔ luny kɛnɛ gɔk. Gar mi cia nyuur mal yɛn. Ci gɔk wurɛ gar maar wurɛ ŋän luny cɛ ka̱m raar rɛy kɔa. Mi cɛ ku ka̱m raar rɛy kɔa te ri pany jɛn bä ŋä cam. Jɛn bä ŋä kulɛ cop kɛ ley. Ɔ cɛ lar nɔ luny. Wä kä ma luny ma ti kɛ cuɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ɛnɔ. Cɛ wä ma luny ma ti kɛ cuɔ̱ŋ ma. Ti kɛ cuɔ̱ŋ. Ɛn gɔɔ derɛ ji̱ cam. Ɛn luny derɛ ji̱ cam ji̱n gɔɔ. Ko jɛn thilɛ mɛ bɛ cop ni ley. Kä ji̱n bɛ yi kulɛ cam ko yi bɛ yi kulɛ cop ni ley ti kɔn in go̱o̱r ɔ bɛ cam. Te di mɛ luny tɛk cuɔ̱ŋ ma gɔɔk gar maar ma cie mi kua lat kɛ ma gar maar ma gɔɔk ma. Min bä la̱r ji̱ ɛ kɛɛl kɛ ruaadɛ. Bi ram ɛ wä thaar cäp ɛ man. Bi ram ɛ wä thaar cäp ɛ man. So mɔ bi ram ɛ wä thaar cäp ɛ man wä ɛ gar maar ciɛ mɔ ti jiath ɛ kɛn jiath mɔ. Cɛ gɔɔ jiön ɔ bi ram ɔ thar cɛ pä man ko gɔl a jɛl kɛn a man ba kueŋ buɔp a man ni bi man kulɛ kac jiɛn ni nɛn mi kual a gaŋ ni ley. Cɛ jiö ma gar maar ma kä luny dak kodɛ wi̱c jiɛn, luny dak ɛlɔŋ wä bɛ kɔn wi̱c jiɛn. Thank you, thank you, Gɛr Nyabiɛl. Thank you. Pal Dɛŋ. Ɛ jɛn nɔnɔ. Cɛ wee ko luny dak kodi cɛ gar kulɛ jɔ ma bi ram luny thar cɛ pä man. Ciɛ mɔ tɛth jath ɔ kɛn jath ɔ mɔ. Cu gar jiɛn wä luɛ jiath. Cuɛ luny ba̱ny piny. Kä luny lɛ kɔdu jiath. Ci gɔk cɛ kän. Ca bä kän ŋa, ca bä kän ɛ wan. Min bä nyɔl ar yɛn dhɔl, ɛ wä nɛnɛ bay ji̱ ka̱p ɛ kui̱c. Ba ya kap kä ca käp ni tuɔɔk kä Jubɛ, ca ya kap ca ya naŋ mëëdänä already. Ca tha̱a̱ŋkun mɛr kɛ yɛ naŋ kɛ yɛ luaak ba naŋ kɛ yɛ mëëdänä. Naŋ kɛ tha̱a̱ŋkun ba naŋ Makal, naŋ kɛ tha̱a̱ŋkun ba naŋ Bo, ba naŋ Nikä. Ɛ jɛ ɛnɔ cɛ tuɔɔk käp nɛ nath. Te rɛ pa̱ny kɛm ni ti ci duɔl. Ɛ kɛm Buɔɔr, kɛnɛ kɛm ni te kä Bintiu. Kɛnɛ ji̱ kɛn käp, kɛnɛ ba ji̱ kɛ käp, ɛ thik rɛn ci liŋ kɛ kɛn ja̱a̱ŋ ɛnɔ, kɛn a Bol Mɛlɛ. Ca kui̱ fi la program ɛn wä gaat nuɔ̱ɔ̱r ti banɛ kɛ use, ba kɔn tëë ko̱r ɛ kɛn. Banɛ kɛn a ba nuɔ̱ɔ̱r näk kɛ nuɔ̱ɔ̱r, but banɛ kɛ käp ɛ ti ba kɛ cɔl ɛ kɛ ni gas, ba kɛ käp. So ɛn täädi mɛ bɛ na wä nyɔk ka̱p kä kɛm, kä dhɔr in cɔal ɛ Bialɛ. Bɛ na wä käp kä min cɔal ɛ Arua. Bɛ na wä käp kä Kakumɛ. Bɛ kinyɛ ni bɛ kɛ moc yio̱w kä bɛ Uganda bɛ moc yio̱w ɛ mi ca lɛl ɛ kɛn ɛ program ca lɛl ɛ kɛn. Ɛn wä dhɔl tɔ ba kɛ la cak kɛ kä ɛ kɛn ɛ kɛn ni gas ba kulɛ kä ba kɛ wä yiɛn. Jɛ news bɛ kɛ ba bɛ la ni very important. Ɛn wä gaat kɔn te di pany ti kɔn kä ba kɛ käp ɛ nɛr ɛ kinyɛ ba ra la ka̱p kɛ ram ɛ ca jiɛ ca kui̱n ɛ ka̱p ba gat käp ɛ kɛn cäŋ jäl ɛ jɛn. Ɛ ba käp ba yiɛn. Gat du mi wee wä thil mi wa wä käp ɛ kɛn mi wa käp ŋäcni jɛ ca naŋ South Sudan nɔ ca naŋ ko̱r. Ɛ jɛn ɛ kualɛ la nɛ ɣöö yɛn dhɔɔl ɛ voluntarily wiaa ko̱r tɛ̈rɛ ni kui̱dun. Nyieenyɛ kɛ gaat muɔɔrä kun kɛɛl bɛ jɛ lo̱ balɛ bä käp ɛ panyɛ ca yɛ kum kɛ cap. Ɛ kɛn tëë diɛ wän tɔ. Kɛn tëë diɛ wän tëë kualɛ lo̱o̱k ɛ ruëëth mac mëë jo̱o̱ŋ ci gaat dee jiɔ yɛn bia wiaa ko̱r. Cä gaat dee jiɔ bia ko̱r kä bakɛ wä käp mɔn ca wä käp ɛ ŋa̱a̱t bɛ ŋu lɛl ɛ ŋa̱a̱t ruëëth. Gaat kɛ tɔ̱n ca käp te pany bɛ ŋu lɛl ɛ ŋa̱a̱t ruëëth. Gaat ka̱p kɛ kä Jubɛ, gaat ka̱p bakɛ nyɔk ka̱p kɛ kɛm ni within a week or within a month. Ba gaat bakɛ wä nyɔk ka̱p ni kä kɛm, bakɛ wä nyɔk ka̱p ni kä kɛm ni. Ɛ den jɛn wä yɛn dhɔɔl. Ɛ raan ku wä jɛ car. Ɛ cap in bia wä cäp cäŋ kɛɛl ku ŋa̱c cäp in cop kä yɛ ma thiec jɛ mi kɔc a tal puɔ̱n ni kun diaal ca woc. Cu dhɔl kɔn ka̱n ɛ käp ti liɛŋ aŋä te di pany ti kɔn tiak kä Jup tiam ni thäri China ti kɔn ba yɛ ka̱p run kä ba yɛ käp muɔlä. Naŋɛ idea mɛ kɛ ji̱ kɛɛl bi wä nyɔl lär kɛn dhɔl wä kɔn a mi wa kɔn käp mi wa kɔn wä naŋ nɛ na thär mɔ wee ŋa̱cni mi banɛ wä lät. Bia wä jun wä car kɛ min bia lät ŋa̱c jɛ wä yɛn naŋ kɛ yɛ yɛn ji̱ rɛ̈ɛ̈ ti kuɛ yɛ dɔɔr dhal kɛ yɛ ja̱l dɔaar kuɛ yɛ cap ti kɔ der arɔ kual di kɛ der a duɔl di ŋa̱c jɛ ci wä jun cɛ tɛrɛ kɛ wä ŋäc yɛn ja̱l kam Jubɛ kɛn derɛ kɛ kam Kampala kɛnɛ kɛm cia ŋa̱c nä kɛ. Ci raan ca̱rä ciɛ kui̱ yun derɛ a wi̱c cɛ kɛ lu ciɛ cɛ kɛ dhɔl kɔn te rɛy cieŋ kɛ dhɔl te rɛy cieŋ ŋa̱c kɛ ja̱l rɛy tuaak kɛn yɛn ja̱l rɛy tuaak kui̱ yɛn bi warä kɛ lɔth. Ala raan wä bi warä kä lɔth. Ala raan bi bi̱i̱rä ji̱ lɔth. Cia ja̱r rɛy tuaak cia ɛ ŋäc. Ba dhɔl ɛ kɔn te cäŋ ŋa̱c kɛ ja̱r rɛy tuaak kɛn. So min dee lar yɛ a jɛn highlight kä news, highlight kä news, Mister Ram ɛ ci thiec ɔ. Liŋ a kɛ weth mac tekɛ liŋdɛ, tekɛ liŋdɛ mɔ yɛ bɛ raar tekɛ liŋdɛ kɛ ŋudɛ thaa wäl kɛ thaa 11, thaa 9 kɛ kɛ. So kä yɛ nɛy ti kɔn ni cia jɛ ŋa̱c, nɛy tëë kɔn yɛn dhɔɔl ɛn ɣöö ka̱p kɛ na te parɛ Jubɛ, kä ba na wä ka̱p kɛ kɛm ni, kɛm ni da̱rä wä ti kɛ target ni kɛn this month, kɛn this 2 week, kɛm ni ti bi la target. Kɛn this month. Mi wa liŋ kɛn cie mɛ cɛ ŋa̱c, ba nyɔk ka̱p jɔk kɛn, ko kɛ la liɛp kɛn ni ɣöö, bi na ruac ni kɔn ji̱ media ba kul nyɔk ka̱p jɔk kɛn. Ba ŋa̱c kɛn ca secret yɛn ŋa̱c. Mɛ ya ŋa̱c a secret yɛn ŋa̱c ba ka̱p jɔk kɛn. Mi ci nɛ biɛt ba dur yɛn ɣär kɛn ko ŋa̱c kɛ jɛ ka liŋ nuɔrä. Ba lat ni jɛ nuɔrä diaal. Ti kɔn te kɛ kɛm ni. Ɛn wä gaatkun ba kɛ ka̱p ɛn te di mɛ. Ba kɛ cɔl kɛ ni gɛth. Ba Uganda muc kɛ yio̱w ba kɛ ka̱p rɛy Uganda ba kɛ naŋ South Sudan ba yɛ mɛt ɛ gat ɛ jɛn ɛ yieen ɛ bia wä ji̱ thil jɛ yieen ba wä cakɔ transfer to South Sudan. Ba ka̱m ji̱ kumɛ ba wä naŋ mëë danä ba tëë muc kɛ mac ba jiök wanɛ ko̱o̱r wanɛ yiëëth kɛ nɛy ti wanɛ yiëëth. So this is what happened now. Ɛn tɛn mɛ bi kulɛ ŋuan ɛ gatdu mëëdan mi ciɛ cuɔp mi ciɛ juɔp mɛn rɔ gaat muɔɔr. Kɛ bi kulɛ ŋuan ɛ gatdu jiön yɛ nyuur kutdä wänɛ mɛ ɛ ji̱ ba bä käp ɛ ja̱ŋ. Mi kualɛ ɛ gat ruɔth ku gat ruɔth go̱o̱rɛ jɛ. Ɛn wänɛ nɛ gaat ba kɛ bä käp ɛ ja̱ŋ ba kulɛ wä yuth ɛ ja̱ŋ. Kulɛ ŋuan ɛ wä gaat mi cikɛ wä kɛ pua̱nykiɛn ca ruacdɛ ca liŋ kɛ ruacdɛ ɛn tɔaŋ lat kɛ jiäk ca wä dɛn tɔaŋ jiök gaat ɛ wanɛ ko̱o̱r. Kulɛ gɔaa ni ruacdɛ kä wä bia wä ko̱o̱r volunteer bia yiëë kui̱ gaat muɔɔr ɛ kun mɛ bia dhɔrun bia wä ka̱m raar kɛ kulɛ ŋuan ɛ ba inaŋ wi̱i̱ muɔɔr dɔ̱ŋ wä näk kɛnɛ muɔɔr len cäŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛŋa diɛn ɔ di cuth rɛydiɛn ɔ? Kä yɛn dhɔl Jubɛ ɛmäni yɛn dhɔl kɔn tia̱a̱ kɛmnä. Ɛŋa diɛn ɔ bi raan ɛ cuth kä yɛ mɔ? Mɛ yɛn dhɔl tia̱a̱ kä Nairobi, mɛ yɛn dhɔl tia̱a̱ kä Kampala kuɛ ba yɛ bä ka̱p. Ɛŋa diɛn ɔ kulɛ gɔaa kä yɛ mɔ? Gɔaa ni ɔ bi raan jiɛ lap jɛn bɛ rɔ ma̱th dhɔl, bɛ rɔ kual, bɛ rɔ ma̱th dhɔl. Kɛ gɔaa ni ɣöö raan ba i̱ bɛ käp kä kɛm. Ɛ ja̱ŋ kuay lɛ wä yuth ni kuay lɛ wä duɔ̱c ni gaat muɔɔr. Which one you choose? Ko yɛn mi dan mi cia lat ɛ gɔaa cia bä raar dhɔl ka kumɛ cikɛ bä raar ɛ gɔaa kɛnɛ wunä ka kumɛ cikɛ bä raar kɛ ruac mi gɔaa kɛn ŋa̱c mi ca lar ɛ kɛn liɛŋä yɛ yɛn ji̱ ka kumɛ muɔ yɛ credit ŋa̱c mi ca lat kɛ yɛ ŋa̱c jɛ. Cu yɛn nɛy ti kɔn tiakä bialɛ, nɛy ti kɔn tiakä Arua, nɛy ti kɔn tiakä Ethiopia, nɛy tiakä ko bɛ na kap. Ko yɛn nɛy Ethiopia bɛ kun wɛ na kap thin. Ɛ tɛkɛ ni gas kap kɛ Gambɛlɛ bɛ kun ɛ Gambɛlɛ tɛkɛ ni gas ba ni gas kap thin bɛ wä ni thin ko jaŋ jɛ puc. Ko jaŋ kui̱ puc. Bɛ jiɛn bɛ wä ni Gambɛlɛ bɛ wä tɛkɛ ni gas Gambɛlɛ ti ba wä kap ti tɔ South Sudan ni ba kɛ naŋ South Sudan kɛ bɛ na jiö South Sudan tɛkɛ kɛ mi tɔkɛ bɛ rɛy South Sudan bɛ na kulɛ bɛ kap thin. So kulɛ ŋuani ɣöö bia wä ɛ lap yɛn mi ca buk käp ni ji̱.